Waduh, pagi-pagi begini udah ada tamu. Abang dari mana, Bang? Mau kemana, rumahnya ribet bener? Apa bawa rombongan segala? Bang, kalau abang nanya saya dari mana mau kemana, sudah tentu saya dari rumah, Bang. Tujuannya mau ke sini, Bang. Emang abang belum dikasih tahu sama juragan abang? Lah belum, Bang. Bang, kalau abang belum dikasih tahu sama juragan abang, sekarang saya kasih tahu, Bang. Bang, beli pepaya matang, beli borongan, beli di kota buat ke gawang. Saya datang beserta rombongan, mau minta juragan abang punya anak perawan. Emang buat siapa, Bang? Buat abang? Ya, abang kalau ngomong sekata-kata aja, Bang. Saya udah punya bini, Bang. Bini saya ikut, no, pakai kuduan putih, no. Iya itu. Nih, Bang, buat juragan aja, Bang. Namanya Abang Sabilillah. Buset, juragan abang ganteng juga, Bang. Apa, Bang? Ganteng. Bang, nasi belum matang namanya Aaron. Jangan dibuat window, ntar kita sakit. Abang Sabil ganteng kayak bintang sinetron. Sama Aliando beda-beda dikit. Iya. Jadi bagaimana, Bang, sama anak perawan juragan abang? Lah itu dia, Bang. Itu dia bagaimana, Bang? Bang, naik kereta dari Buaran. Hari Minggu nunggunya rame. Orang kata Neng Dewi udah kagak sabaran. Nungguin malam pertama. Waduh, saya kira ada apa, Bang? Saya udah takut aja, Bang. Nih, Babe sabar udah ketak-ketak aja nih, Bang, nih. Iya. Bang, kalau begitu, Bang. Bang. Bang, naik kereta dari Buaran. Bang, orang Arab pulang ke Arab pakai celana diganti kain. Kalau Neng Dewi udah siap nih, apalagi Bang Sabi udah siap. Bagaimana kalau langsung kita nikahin? Bujuk dah main diganti kain aja. Emang kucing? Ada syaratnya, Bang. Oh, jadi ada syaratnya, Bang. Bang, beli semangka di pasar Mampang. Beli 10 berat bawahnya. Bang, kalau perkara nikah mah itu soal gampang. Apa yang udah tahu syarat-syaratnya? Waduh, jadi kalau pengen dapat perawan sini udah ada syaratnya, Bang? Lah iya, Bang. Bang, Metro Mini kenaknya usin, panas-panas tetep aja jalanin. Abang minta syarat apa tolong sebutin. Abang minta tugu Monas, saya bawain. Buset deh. Monas dibawa ke Jati Keramat. Emang bisa? Bisa nih yang bawa nih, Bang. Kan tahu gua, Bang. Pantes saat itu mau jawara juga, kulik juga. Gondrong banget, garing lehernya. Bang, mau apa yang mau tanya sama abang? Mau nanya apa, Bang? Abang orang Betawi? Jelas orang Betawi, Bang. Yang namanya orang Betawi, Bang, selangkah dua langkah pasti punya mainan. Bang punya tanah tanamin sawit, baju basah habis pencangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Oh, jadi bisa main pukul, Bang. Baik deh, Bang, kalau begitu, Bang. Bang, dari Sentul ke Tanah Abang, beli bahan satin dilipat lurus. Kalau emang betul kata abang, ayat kita pengantin buka sejurus dua jurus. Iya, ya, Bang. Lu pakai aja, Bang. Katanya bisa main pukul. Masa pengantin suruh buka jurus, orang udah rapi-rapi begini. Bang, di mana-mana yang namanya pengantin udah pasti rapi. Kan yang Jember lupa deh. Waduh. Aku mau tanggung risikonya kalau sampai pengantin buka jurus. Emang apa risikonya, Bang? Bang, ke Pejaten jalannya lurus, pulang ke rumah makan nasi rames. Kalau pengantin tapi buka jurus, takut malam pertama jadi lemes. Iya. Jadi siapa yang mewakili kalau begitu? Nih, Bang, nih, babanya. Ya, itu bapaknya, ini babanya, Bang. Belum tuh, Bang. Coba pengen gue liatin main pukul lo. Lu tahu gua main pukulnya? Iya. Buktiin, Bang. Coba mainan Pondok Gede, Jatiwaringin. Gue pengen lihat. Gua nggak mundur, nanti keramat. Juragan masuk. Beri. Coba, gue pengen lihat. Beri. Bang, kelapa hijau tutup nanti. Ada perahu di jalannya. Udah banyak, Bang, jawaran para mati. Nih, lu lihat jurus pukulannya. Buset dah, iya. Buset. Banyak kalau aja lagi sama gua. Tuh, Bang, bagaimana, Bang? Buset deh, Bang. Hebat juga, Bang, mainan Pondok Gede, Bang. Apa, Bang? Hebat. Bang, makan soto, soto babat. Baru setengah matang dimakannya keras. Segitu aja gua udah bilang hebat. Mau belajar, datang ke rumah gua beras. Nah, iya. Kita mau beratnya sekarang dah. Iya, Bang, tadi Jawa Raya udah nunjukin mainannya. Sekarang saya pengen lihat Jawa Abang, jangan tulang pinggang aja kayak gitu kagak ada air. Buset. Dibilang ketel kagak ada airnya. Nih, gua bawain nih mandor. Mandor dari Jati Keramat nih. Yang punya Yang punya juragan Empang. Cak baju Cak Irfan. Tunjukin. Ini juragan Abang, hah? Makan Jawa Abang. Bang, makan murai, makan di warteg, makan rawon, masa Jangan bilang bantet, lihat main pukulnya nih, Bang. Coba, Bang, gue lihat. Bang, kalau sakit makannya bubur, udah sehat makannya jengkol. Terus, Sedikit aja takabur nih, Bang. Nih lihat permainan ayah yang paling bongkol. Gue liatin. Tuh, Bang, lihat, Bang. Musik. Tuh, Bang, gimana, Bang? Keren gak, Bang? Iya bener, Jadi Bang. tamat punya mandor deh, Bang. Jadi mana, Bang, jawara abang yang bakal naik jatuhin duluan, Bang? Jadi mau jadi ada yang jatuh ini, kagak bang jatuh, Bang, mana yang maju? Waduh, MC, maju MC. Maju atau pakai mundur? Nih, Bang, lawannya abang berani. Bang, berani, Bang. Maju, Bang. Bang, Lu nggak tahu gua. Kagak, emang lu siapa, Bang? Lu nggak tahu gua. Oh, Gua nggak tahu ini siapa. lu siapa, Bang? Nih, kiran nih, Bang, nih. Manusia nggak punya pikiran. Pantes satu lima. Bang, kepiting menjadi kerang, kerang dijadi dalam batu. Pasang kuping abang biar terang-terang. Nih, kenalin, TB Jawara nomor 1. Abu juga. Lu jawara nomor 1. Iya, Bang. Emang lu, Bang, sepatu robek satu, bawa kemari kalau naik jahitin. Abang bilang abang jawara nomor 1. Sampai sini ayo habisin. Buset deh, gua mau dihabisin udah kayak makan gara-gara ketoprak kayak pagi jual sarapan. Nah iya, nggak ketemu bisa gua, Bang. Ngomong kan jadi nggak bisa ini. Gua maju, Bang, kita kayak rumah recehan, Bang. Apa, Bang? Recehan. Eh, recehan gua sembarang recehan. Recehan dibuat pembagian. Abang kalau ngomong jangan sembarang, Bang. Nanti bakal kebagian. Bagian apa, Bang? Eh, ya Allah. Stop, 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 stop. Yang mau foto-foto, yang mau nyawer-nyawer. Ya, itulah. Main tenang-tenang aja lu. Dah, lu. Nggak jadi berhenti ini. Kan Wanda. Kalau urusan begini nomor 1 ya. Ayo musik. Lanjut. Ayo tunggu, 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 tunggu. Waduh. Ya, jadi kalah kita ini. Jangan sampai masuk ini. Jangan, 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 jangan. Lu bujangan sama, Bang. Tuh, Bang. Abang sendiri aja udah roboh, Bang. Ada lagi jawara abang. Eh, Bang, gua ini paling gacor lah. Tadi lah. Lama di pasar Pondok Gede ini. Abang berani, Bang. Hah? Berani banget kayak gini mah. Lawan, Bang. Saya lawan, saya habisin. Eh, Bang, gua tahu tadi kau. Nih, ketek nih. Mau kalau jelek kita terus, itu lu pesek kita bikin. Buset, mereka kucing balas, Pak. Awan, alhamdulillah. Eh, Pak, jalan-jalan ke Cilincing. Hati-hati kecebur air, Pak. Abang bilang ujung-ujung saya sebagai kucing. Kamu kayak cipang. Gua dibilang kayak ikan cupang langsung. Eh, Bang, ngomong-ngomong ini lo. Lobang minum gua pancingin. Jangan coba-coba lu nyolot sedotan lagi ke bagi lu gua kecingin. Balas, Bang. Balas. Eh, Bang, jalan-jalan. Bang, Abang promo musik Jakarta. Cakep. Gua mimpi berupa mertue. Abang kalau ngomong jangan sekate-kate. Abang punya kuping saya pindahin ke mata. Eh, punya saya sakti apa tuh bilang kuping gua ke mata. Eh, Bang, dia bisa bikin kau dicari orang banyak lebih. Lu, Bang, jangan banyak omong, jangan banyak bacot. Cepet sekarang kita selesai. Eh, putih, balas. Eh, Bang, buah pisang jangan disekap. Kalau disekap bisa lumutan. Apa asal tuh, Bang, permainan lu paling cakep biar bisa aja. bikin jadi keringetan. Waduh. Awan doang ngomong lu bang lu. Woi, pusing. Jangan sampai masuk Bang Rudi, beri terus. Pokoknya ya gue bilang jangan sampai masuk. Lembek itu golok itu. Ada gua taruh itu. Saking gemesnya aja nih. Iya, walaupun cuaca gerimis, bertahan terus. Jangan sampai masuk Bang Willy. Ya. Wah, kalah lagi aja ini. Kalah ya. Bujung deh. Kalah lagi kita. Tuh bang, jawara abang udah pada roboh semua. Apa saya mau rombongan udah boleh masuk ini bang? Nanti dulu bang. Masih ada lagi satu syaratnya bang. Oh masih ada lagi syaratnya bang. Lu pada kayak dealer bang, banyak banget syaratnya. Lah harus bang kudu bang. Bang makan soto babat. Sotonya ditukar buah nangke. Ayah akuin silat abang memang hebat-hebat. Tapi ayah kepingin abang bacain lagu Sike. Oh jadi di sini disuruh ngaji bang. Nah, iya bang, orang Betawi dia harus bisa main pukul juga, harus bisa ngaji juga. Oh gitu bang. Bang beli ketan tunggu uli-ulinya juga kudu ditapain. Bertahun-tahun anak Betawi belajar ngaji. Nih lagu Sike-nya tolong abang dengerin. Coba bang, ayah pengen dengerin bang. Nih syaratnya tuh bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa atim wa an'im wa tafaddal wa barik. بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف العباد. Allah. أسعد العرب والعجم والإمام الطيبة والحرم وترجمان باللسان القدم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد. ayyuhal hadirun innana min jam'iyatil khairat natba'u hadal arsh wa antum shahiduna hadal arsh min 'adati Jakarta wal Betawi اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuh bang, gimana bang? Semua syarat saya udah penuhin. Apa saya merombongan udah boleh masuk ini bang? Adem bener bang, udah kayak ubin masjid. Enak dibawa tidur sambil ngopi. Tapi tak dulu bang, tadi juragan aye bang Musin ada pesen bang. Bang bangga bukan sembarang bangga, semuanya satu tolong diharap-harapin. Bangga bukan sembarang bangga, menantu yang kayak begini yang diharap-harapin. Waduh, jadi saya merombongan udah boleh masuk ini bang? Boleh banget bang. Udah diterima bang? Diterima bang. Tapi sebelum saya masuk bang, ada pesan buat abang Bilir. Apa tuh bang? Abang Bilir, makan kue putu-putu mayang, ambil satu jangan dilemparin. Abang Bilir kalau jadi mantu kepengen mertua saya, 5 waktu jangan ditinggalin. Wah, kurang itu, cakep cakep. Nih buat empok apa tuh namanya? Bu Dewi, Bu Dewi ada pesan dari saya. Katanya itu dengerin tuh. Bu Dewi makan lepet rasanya enak, nasi kering dicampur kentang. Kalau Bu Dewi pengen cepet-cepet punya anak, sering-sering tidur telentang. Satu lagi bang, satu lagi sebelum saya masuk nih bang. Para tamu undangan, bapak, empok, ibu, abang, pok, beli jamu, beli kemoceng, belinya di warung Pobiba. Tamu yang amplopnya kondangan cuma goceng, ngendok nasinya jangan sampai nambah. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.